Saluton al ĉiuj, jen Evildea, via dio. Do ofte mi parolas pri tio ke mi laboras kiel videoluda programisto, sed pro la kontraktoj kiun mi jam subskribis, mi ne povas montri al vi la projektojn kiun mi prilaboris. Sed dum la pasintaj 8 monatoj mi kaj du aliaj homoj multe prilaboris personan projekton. Kaj la ideo de ĉi tiu projekto estas ke vi ekzistas en magia mondo. Kie vi devas lerni magian lingvon, kaj per tiu magia lingvo vi povas venki viajn malamikojn kaj helpi aliajn homojn. Sed la magia lingvo efektive estas reala lingvo, kaj vi devas lerni tiun realan lingvon por sukcesi en la videoludo mem, en la rakonto, la intrigo. Do, mi volas montri al vi hodiaŭ la projekton, kaj mi devas antaŭsciigi vin, ke efektive ĉi tio ne funkcias rapide en mia komputilo, simple pro tio ke la projekto ne estas finita kaj mi uzas mian tekokomputilon, kiu ne estas la plej rapida komputilo en la mondo. Do kiam vi komencas la videoludon, vi devas kompreneble krei novan ludon kaj tiam vi devas elekti vian magian lingvon. Kaj en ĉi okazo la sola elekto estas Esperanto, do mi elektas Esperanto kaj mi enmetas mian nomon. Kaj tiam mi elektas, mi estas preta. Kaj esence vi komencas en via domo, kaj la ombroj ĉi tie estas tro fortaj. Ni ŝanĝos tion estonte, ĉar kompreneble la projekto ankoraŭ ne estas tute preta. Tio estas mia magia libro, kaj mi estas lernanto, kaj tio estas mia patrino. Kaj mia patrino simple aliras min, kaj tiam komencas paroli al mi, kaj diras: "Ho, estas bone vidi ke vi ellitiĝis, do ĉu vi estas preta por via unua tago ĉe la lernejo? Do, oh ve, mi vidas ke vi ne havas vian magian libron, do iru kaj trovu kaj prenu ĝin." Do, mi prenas ĝin, mi denove iras al mia patrino, kaj mia patrino daŭrigas la paroladon, kaj kiel vi povas klare vidi, la kamerao ĉi-okaze ne iris al la ĝusta loko. La projekto ankoraŭ estas programata. Do, estas multe da cimetoj kiuj ekzistas, kaj mi purigos ĝin iom post iom, kaj espereble en la veronta jaro ni povos publikigi nian videoludon. Do, mia patrino simple parolas pri tio ke mi devas iri al la lernejo, trovi la aliajn lernantojn tie, kaj iri al la lernejo, en la lernejon mem. Do, mi nun eniras la urbocentron. Tio estas mia domo, estas pli da urbo tiudirekte, kaj tiudirekte, kaj tiu granda konstruaĵo estas mia lernejo. Kaj ankaŭ vi povas eliri al la urbo tiudirekte aŭ tiudirekte, sed mi devas iri al la lernejo. Kaj nun mi devas averti vin ke la aliaj lernantoj ĉi tie hastas al vi kaj komencas paroli, kaj esence ili parolas sensencaĵojn, ili diras aferojn kiel: "Ho, mi estas tre ĝoja ke mi finfine povas lerni la magian lingvon. Oh, miaj fratoj ĉiam malbone traktis min, kaj finfine mi havos magion kaj mi povas uzi ĝin kontraŭ miaj fratoj." Kaj aliaj diras: "Ho, mia paĉjo havas firmaon, kaj li diris ke, oh, kiam mi estas bone trainita uzanto de la magio, mi povas estri ĝin," kaj tio plu. Esence estas rakontaĵoj, ĉar en la estonta videoludo, vi vidos ĉi tiajn homojn dum la rakonto en diversaj lokoj, kaj esence ili fariĝos viaj amikoj. Kaj finfine estas la profesoro, kaj la profesoro bonvenigas min al la lernejo, simple diris ke mi estas tre ekscita ke vi estas ĉi tie, kaj vi ĉiuj havos malsamajn vojojn en la estonteco, se vi devas memori ke vi devas uzi magion por la bono de socio mem, ne estu aĉulo, esence, kaj simple prezentas diversajn aspektojn de la rakonto. Kaj mi nun simple hastigas la tekston, ĉar mi ne volas ke vi legu ĉion ĝuste nun. Esence, la lernantoj eniras la lernejoĉambron nun, kaj nun la profesoro iras tien kaj komencas paroli, kaj mi tre bedaŭras ke mia tekokomputilo estas tre malrapida, kaj mi ne povas montri al vi tre glatan kaj belan videoludon ĝuste nun, sed estonte.
Estas aliaj ĉambroj en la lernejo, ekzemple, oh, kio okazas tie? Ĉu vi vidas tiun verdan lumon tie? Oh, mi volas vidi tion, sed mi ankoraŭ ne estas bone trejnita lernanto de ĉi tiu magio, kaj ĉi tiu homo sense diras, ke mi ne povas iri tien. Do mi nun devas reveni al mia klaso, ĉar mi tute ne aŭskultis mian profesoron. Kaj esence en ĉi tiu momento la profesoro simple diris, oh, do vi uzas magion tiele. Esence vi devas elekti vian kontraŭbatalanton aŭ objekton, kaj vi elektas ĝin per la premo de la butono kiu nomiĝas tab, kaj tiam cirklo aperas ĉirkaŭ tiu homo aŭ objekto, kaj tio indikas al vi, ke vi bone elektis ĝin, kaj tiam vi devas tajpi la magion, kaj la magio, kiun vi tajpos, efektive estos alia lingvo, kaj en ĉi tiu okazo estos Esperanto. Do vi devas lerni lingvon por progresi en la videoludo. Kaj la ideo de ĉi tiu videoludo estas, ke ni ne volas, ke ĝi simple estu kroma programo por lerni lingvon, ekzemple Esperanton, sed interesa rakonto, kiu ankaŭ instruas al vi iomete alian lingvon, kaj kompreneble Esperanton. Do ĝis nun vi ankoraŭ ne lernis Esperanton, vi eĉ ne aŭdis la vorton Esperanto. Tio okazos en la sekva ĉambro, post kiam vi lernos la bazojn de la aŭ la fundamentojn de la videoludo mem. Do la profesoro nun iras tien, kaj mi nun sekvas lin, mi supozas, kune kun la aliaj lernantoj. Ah, bone, nun mi eniras. Ok, do, mi estas en la loko kie mi lernos miajn unuajn vortojn en Esperanto. Do, esence la profesoro diras, ĉi tiu loko estas por lernado, ĉiuj el vi elektu manekenon, ĉi tiuj estas la manekenoj, estonte ili estos el ligno, sed ĝuste nun efektive ili moviĝas kaj ne estas manekenoj, ĉar ni ankoraŭ ne kreis la tridimenciajn modelojn per la manekenoj. Sed la profesoro diras, nun pro tio, ke vi estas en la ĝustaj pozicioj, vi lernos la magion. Unue elektu vian manekenon per la butono tab, do mi faras tion. Mi elektas. Bone, nun mi instruos al vi kiel elsorĉi magion. Kaj ĉi tio estas sufiĉe facila magiaĵo aŭ sorĉaĵo. Vi simple devas tajpi mi elsorĉas fajron. Kaj mi konscias pri tio, ke ni ne uzis ĉapelitajn literojn, ĉar la projekto ankoraŭ estas en la fruaj etapoj de la projekto. Estonte esence vi devas ankaŭ uzi ĉapelitajn literojn, kaj ni faros tion, ĉar ni programos kaj nun ili ĉiuj komencas uzi la magion, do mi devas fari tion nun. Kaj kiam mi faras tion, mi povas kontroli mian magian libron, kaj ĝi montras la magiaĵon, kiun mi ĵus lernis. Do mi ĵus lernis mi elsorĉis fajron, kaj dum la daŭro de la rakonto mi povas kontroli tion laŭplaĉe, kaj tio helpas al mi memori. Sed la ideo estas, ke vi ne volas senĉese kontroli la libron, ĉar vi verŝajne havos multe da magiaĵoj en via libro, do vi devas komenci parkerigi. Vi devas enmemorigi la magiaĵojn. Ĉiuokaze, tio esence estas la komenco de la videoludo. Mi ne volas montri ĉion, do mi finos mian filmeton tie. Se vi ŝatis ĉi tiun filmeton kaj vi volas helpi al mi produkti pli bonajn filmojn en la estonteco, kaj ankaŭ helpi al mi produkti videoludojn, vi povas helpi min per Patreon. Estas ligilo en la priskribo sube, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Mi estas ege laca, lastatempe multe laboris.